Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji gataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulinji. Tafika soto pano ticheze pa programu ya kulinji nkhani zake zimenezi zikulu zimene zikuchitika mdziko muno timakhala alendo osiyanasiyana palaini komanso mstudio ndi nkhani yake lero ndiyokhudza bungwe la MEDEF lomwe pakati palikhala kudziwika ndi dzina lachero kuti NIF. Bungwe limene lapeza lapanga loss yokwana 1.4 billion kwacha ngakhale kuti chaka cha chuma sichinathe. Ndiye tufuna timve kodi chikuvuta chani kumeneko komanso kuti bungwe ngati limeneli likufunika lidziyendetsedwa motani. Tikhaenda alendo osiyanasiyana. Innocent Mphongolo wati tili naye mstudio muno. Innocent, mawu abwino wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kwa Elvis. Tadzuka tilinso ndi katswiri pa nkhani zachuma Amervin Banda. Bwana Banda, mawu abwino wadzuka bwanji? Tadzuka ndithu komanso tili ndi Moses Mkandawira amene amathirapo ndemanga pa nkhani zokhudza kayendetsedwe ka dziko miyoyo ya anthu. Mkandawire, mawu abwino tikulandireni ndithu ku programu ya kulinji. Zikomo adzuka bwanji Amalawi wonse kumene ali amene otu ndiyesa kuti adzuka. Tiyambe ndi Innocent, nkhani yamba bwanji ndipo yadziwika motani? Tinene apa kuti zadziwika nyumba ya malamulo yauzidwa kuti bungwe limeneli la MEDEF limene mbuyo muli madzuka ti NIF limeneli pakutha pa 6 months imene yakhala ikugwira ntchito yapanga loss sinapeze phindu kwenikweni. Nkhani imeneyi yabwera pamenenso mbuyomu mabungwe ngati omwewo chifukwa tiakumbutsa Malawi kuti pano tikutchedwa MEDEF, mbuyo muso linadzatchedwapo MEDEF, linadzatchedwa NIF, anthu ena kunali YEDEF, amasintha mayina depending ndi boma limene lilipo nthawi imeneyo. So tikayang'ana mbuyomu I think 2022 anapanga loss, 2021 if I'm not wrong 2023 anapanga loss. So ndi bungwe linena kuti limapanga loss kawiri ntchito zimene zimapanga malosi. Pano pa kuti chifukwa chimene apangira losi ndi chani afotokoza? Afotokoza kuti pali kusabweza ngongole kumene kwapangitsa kuti asapeze phindu, komanso mbuyo mwa mapereka zipangizo za ulimi fetereza ndi zina anagula zipangizo zimenezo mwina sizinasamalidwe bwino, zina zaonongeka. Komabe tikabwerera mbuyo pang'ono asanayambe yogawa zipangizo za ulimi ya ngongole yomwe I think mbuyo mosemo akhala akumapeza kuti akupereka ngongole zija akukanika kutolera akukanika kubweza mwina akuyenda mosalambalala Elvis. Zonena kuti inu ndi ine mwina tikhoza kuyima pano kuti it has been difficult mwina ine kuti mutenge loan ya NIF zimakhala zovuta kwambiri kuti mutenge mwina loan ya MEDEF. Anthu amene mwina ali ndi kuthekera kuti akhoza kubweza maloni amene kumakhala kovuta kwambiri. Mbuyo muka kuti mwina munthu atenge ngongole imeneyo umboni wake umayenera udzerebe ku chipani. Kuti mumapanga chani ku chipani? Inu ndi athu kapena si athu? Ngati musali athu ngongole imene simutenga. Nawo anthu ajaso akatenga ngongole zija sitikudziwa kuti amauza nazo tani kuti ayi inu ngongole tangokupatsani mwina simukuyenera kubweza chifukwa inu ndinu achipani. So most of the times pakakhala kusintha kwa maboma ndi pamene timamva kuti ayi takanika kutolera ngongole anzathu aja amapanga zakuti anzathu aja amapanga zakuti. So ikuoneka kuti ngongole iyi imakhala built on politics. Elvis, it's rare mabungwe obwereketsa ndalama kumapanga malosi. It's rare chifukwa amayikapo timati chani interest. Zikole ndi zina ndi zina. Sure. Chabwino, tathokoza Innocent chifukwa cha introduction imeneyo. Tipite kwa Amervin Banda. Banda, kodi MEDEF imakhala ngati bank structure yake ndiyotani komanso mabungwe ngati amenewa ndofunikira pakayendetsedwe ka dziko kapena kayendetsedwe ka chuma cha dziko maiko ena zilimo? Tatiyambirani motero. Zikomo kwambiri Elvis kufusa fuso limenelo. Ineyo okuyankha Malawi ingati kunena kuti
bungwe ngati limene lili tikumbukire kuti linapangidwa established by presidential decree. President anangodzuka tsiku limenelo kuyang'ana chuma amene chinkayendera nthawi imeneyo 2005 ndikunena kuti kuyenera kukhala thumba limene lili loti lithandiza anthu. And tikumbukirenso chinthu china iyo kuti bungwe limene lili ndi bungwe lokuti libe malamulo okhazikika, sili backed by act ina iliyonse ya parliament kapena kulibe soma regulations ena aliwonse oyendetsera ndondomeko, kuchifukwa chokuti chinthu kuyang'ana papa chachikulu ndiyo kuti izi ndi ndalama za Malawi. Ndi ndalama za Malawi nthawi zambiri anthu amanena zokuti ndi ndalama zopanda mwini. So ndalama ikakhala yopanda mwini pamakhala povuta kuti pakhale timaticha accountability abanda amenewo ndithu ayamba kufotokoza nkhani zawo pamenepo kuti ayi pitirizani ndithu munatithawa pa line. Shallow air pamakhala ma fiduciary responsibilities zimene zimatengera kuti ndalama zija samangowonongeka pamene apakhale njira zokuti tionesese kuti aini ake andalamawo akuchita kuphindu. Ndi amene anayambira Innocent programu iyi zikuoneka kuti Malawi weni aini wakewo phindu samalipeze for the company ikupanga mlofi almost chaka ndi chaka. Chabwino ine nimafuna ndabura ndiyankha kuti kwina aliko mabungwe ngati awawa ma economies ena aliko mabungwe ngati amene wawa amakhalapo ndithu chifukwa chokuti tikayang'ana economy ija pamakhala anthu ena kuti sakhala ndi kuthekera kokapeza ndalama kumabanki. Ifa kumabanki kuja kumakhala ma requirements ukuti anthu ena samatha kuwafikilisa. Tiperekeso chitsanzo china chokuti kuli malo ena kuti mabanki achasafika m'midzi mweni muja. So chifukwa kuti boma ili ngati enterprise yokuti imatofikira kumidzi kwina kulikonse mu dziko lonse amanena kuti ife titengepo gawo anthu tizapasa zipangizo zokuti miyoyo yawo izitha kupita pasogolo. Chifukwa tikumbukire kuti zimene ziliso mu malamulo athu akulu constitution ija tikayang'ana section 13 tikayang'ana 29 ndi 30 imakambaso zonsezi zokuti anthu ayenera ndi kukhala ndi kuthekera kuti azitha kupanga contributiso ku chuma cha dziko. So imene imakhala ngati njira ina yopanga operationalize zinthu ngati zimene zozo. Chabwino amkandawire nkhani ndi zimenezi 1.4 billion kwacha loss. Muyamba bwanji nkhani? Ine ndinene kuti wanu ndigwirizane nawo azinzanga onse amene ayankhula apa kuti programu yokhala ndi maloni mu dziko ndi programu yofunikira kwambiri. Ndipo chimenecho tiyayamikira anzathu aboma maboma onse amene akhalapo kuti pakhale programu ngati imeneyi. Chifukwa programu imeneyi imene aneneranso azinzangawo ndionena kuti imafikira yenera kufikira wina aliyense Malawi kunoko kunsanji chitipa mchinji likoma. Chifukwa mwambirimu ukapeza kuti mabanki safikako anthu ambiri sangathe kutenga maloni kuchokera mu mabanki. Chifukwa chake boma lina lililonse si Malawi yokha, boma lina lililonse limaita zinthu kazimene. Chachitatu nchonena kuti tiyenera kumvetsa wina aliyense kayakhale wandale asakhale wandale kuti ndalama zimenezi pachizungu timati taxpayers money ndalama za Malawi. Ndiye vuto limene lilipo limakhala kuti timatenga ndalama zimenezi ngati ndalama za ulere, ngati ndalama za chipani, kachikhale chipani cha kongresi, kachikhale chipani cha DPP, kachikhale chipani cha 4G ka UTM. Ayi zakhale choncho chifukwa ndalamazi ndi ndalama za Amalawi taxpayers. Wina aliyense kayakhale wachipani asakhale wachipani akuchita contribute ku msonkho wake kuti ndalama imeneyi ikhalepo. Cha nambala 4 nchoti tidziwe kuti ndalama imeneyi iyenera kufikira munthu amene sakutha kuthekera, amene tanenaja anthu amamidzi makamaka achinyamata, kachiwiri azimayi. Ndi anthu ofunikira kwambiri kuti atenge nawo ndalama imeneyi apange mabizinesi awo osiyanasiyana. Zisatengere munthu kuti achite belong kuchipani. Koma wina aliyense Malawi akakhala kuti for example pena mapangira maiko wena kaya ku Zambia ku Tanzania ku Kenya
amachita create amati ma cooperatives you know achinyamata ma cooperatives azimayi ma cooperatives atenge maloniwa nalima tomato kaya anyezi kaya china chilichonse chimene angati kugulisa kuti apeze phindu komanso tidziwe kuti ndalama iyi tikatenga sife tokha titenge ndalama iyi tigwise ntchito ipeze phindu kuti tikabweze kuti anzathu ena amene sanatenge nthawi iyi nawonso azimpata kuzatengera ndalama imeneyi. Vuto ndili jatalitenda kuti wena amatenga ndalama zimene zingati zachipani chifukwa chake mwina zitsogoleri osiyana-siyana azipani amatenga anthu awo ma supporters tatiye tikatenge maloni ku NIFI tatiye tikatenge maloni ku MEDEF dzina kaya NIFI ka MEDEF kaya YEDEF ilibe ntchito dzina chachikulu nchonena kuti ndalama iyi ndiyoti ithandizira Malawi kuti dziko lipite patsogolo. Chabwino tipitekaye kwa mtolankhani wathu apa kudowa wa Mphatso Mbang'ombe timve kuti Malawi kumenekwa kuti bwanji pa nkhani yakayendetsedwe ka bungwe limeneli la MEDEF kuti likulephera kupanga phindu kumeneko. Mphatso Mbang'ombe wadzuka bwanji? Ndadzuka kaya anzathu ku Blantyre wacha bwanji? Kwachanso tunkhani ndi imeneyo. Chezani ndi anthu kumeneko timve kuti maganizo awo ngotani. Chabwino pano ndili ndi munthu mmodzi amene akufuna ayikirepo ndithunde manga pa nkhani imeneyi. Choyambirira akulu tatuzani dzina lanu. Ine dzina langa ndine Gift Kadzora kapena kuti Fripa la Lodira. Chabwino akulu tadzimvera limodzi pano pa kunena kuti bungwe la NIFI lapangaso laluza ndalama zoposa 1.4 million 1.4 billion omweyi. Ndiye inu ngati mmodzi amene zamvera limodzi pano maganizo anu ndiotani? Mukuona kuti ngongole zimene zipitire kuperekedwa kapenayi? Ine maganizo anga ndiona ngati ngongole zimene zisapelekime chifukwa choti sizipitirira anthu enieni ofunika apindulidwe chifukwa choti ndalama zimene zioneka kuti zimakhala ngati za ndale boma la bweralo limafuna kuti anthu ake adyerere. Nde niona kuti kulibwino kuti ndalama zimenezo asapitirizenso kugawa chifukwa taonani miyezi 1.4 billion ni ndalama zambiri zomwe zangoonongeka pachabe. Nde mapeto ake anthu amakhalabe adula misonkho yokwera koma osapeza phindu ene anthu ofuna apindule. Nde kulibwino kuti bungwe limeneli lisiye kupeka ndalama kwana chifukwa lumapatsa anthu andale okhaokha. Chabwino nanga ngati chabwino patakhala kuti lipitirire mukuona kuti pakhoza kukhala pakhale njira zanji zoti zithandizire kunena kuti mwina ngongolezi zifikira anthu ofunikira komanso kubweza kuzikhalapo inuyo ngati nzika dziko lino mukuona kuti atapanga chani? Ngati afuna apitirire kuti pazikhala dongosolo eniweni kuti munthu akapanda obweza azilandidwa katundu wake kuti azilandidwa katundu kuti akhale ninthu mazi obweza chani ngongoleyo. Koma akangopereka kuti ayi basi ndamata kupatsani osabweza ngongole nde kuti palibe nde kuti apatse khomo ndalama zimenezozo chifukwa choti ndalama zedu zaulere sizobwezaso ayi. Chabwino ndi mmene ndachezera ndi Akadzora amene napeza kuno kumponera mboma la Dowa. Mukhale ndi tsiku lopambana. Inunso Mbang'ombe Innocent, kodi ndalama zimenezi akamapereka tikudziwa kuti amayang'ana kuti munthu ali ndi ma skill set anji kapena ali ndi kuthekera kotani kuti athe kupanga ka manage ka business kena kaje nkupeza kuti ayi wamapanga phindu obweza amayang'anira chani? Inde makambapo za ndale koma kupatula zimenezo palizipo zina zimene maona kuti amayang'anira akamapereka ndalama kapena amangogawa basi? Palitu ndondomeko zimene anthu amatsata kuti alandire ndalama zimenezi. Amayenera alembe business plan koma amadziwa kuti ngongolezi zimapanga target anthu amene akupanga ma business ang'ono. So business plan yo amakhulupirira kuti anthu omwina sikuti anapita patali kwambiri ndi skulu amangofuna a simple business plan. Ndi akapanga that simple business plan amapanga present kumene kujaku kangopanga zimene zija mwina ndi kuyang'ana kuti amakhala kuti afumu asayinira atani anthu aja amatha kulandira ngongole. Anayika ndondomeko zimene ukaziona pamaso ndi ndondomeko zimene ukhoza kuti ndondomeko zabwinobwino zimwe zimayenda amene zimenera kuyendera komano behind the scenes I think pali ka element kena kake kamene mwina ndika laxity in terms of anthu uno amene amapanga managing ngongolezo. I think it's deliberate kuti mwina amapanga that route kuti mwina anthu asamve kwa kweni kutsogolo kungokhala face saver aoneke kuti anapanga apply navomereza
komano atakhala kuti mwina amayika ma business plan aja pa chilungamo pongonena kuti wahuwa yawo iyi amphongolo yawo iyi abanda yawo iyi kaya amkandawire business plan yawo ndi kuyang'ana ma business plan amene ali okuti awawa mwina ndi aphindu very tangible. I think bwezi mwina tikumakamba zinthu zosiyana komano sa element ya business plan ikuoneka ngati simayang'anidwa kwambiri. I think pali zinthu zina zimene zimayang'anidwa kwambiri kuposa element ya business plan. Abanda boma ndi likupitiriza umayita inject ndalama kumeneko nkhani iyi akuti panaperekedwa mbuyo panaperekedwa about 137 billion kwacha yoti igwiritsidwe ntchito kumeneko ngati injection of some sort mmene amachitira ngati wademaikuja kuti zavuta kankabela kuti zingati zimenezozo komano akuyika ndalama koma akupanga malosi economically zikupanga sense zimenezi ndikuti palibe chimene chikuchitika at the end of the day. Sikomo kwambiri Elvis. Iyi ndi bungwe lija lokuti limakhala timati muchizungu political appeasement. Chifukwa chokuti tikayang'ana economic sense I think Innocent wapangapo tachi kuti sikukhala business plan. Chifukwa chokuti ifeyo ngati amalawi ndalama zija tikazitenga timaziona ngati kuti phindu lake lenileni palibe. Chifukwa chokuti ndalama zimenezi zimayenera zipange add value mu economy yathu inoyi tingotenga ulopa zaka 5 zapitazi ndi economy yokuti yakhala isakuyenda bwino. So chiyembekezo nchokuti amalawi aja tikapasa ndalama zimenezi amayenera apite kuti akapange phindu lokuti iwo akathiso kulemba ntchito anthu ena kuti dziko lizipita msogolo anthu azitha kulipira misonkho anthu azitha kukhala ndi chakudya anthu azitha kupanga production. Ifo tikayang'ana nkhani ya production kuyang'ana olo history ya program imeneyi sikupanga phindu lina lililonse ku economy yathu at large. Tikatikunena chani zimenezi kuyambira olo 2021 kufika panopa bungwe limene lili kakhala likulandira ndalama zopyola muyeso every single year ndalama zijankumakwera eti economically sizimapanga make sense. Kumakhala ma target iwaja ngati tingupereka for example nifi anapasidwa target ya 85% collection rate kupesika kuti pokutha boma lapitali ndalama zimene zonse zinafike mulingo umenewo zinangopyola kwa hafu pang'ono kuti anthu zokuti ngati simukufika milongo imeneyo ifaso kumakaso maujeni ena ma metrics ena management yako yang'ana timati portfolio at risk ngazinzachi zinthu zimene zitikaziyang'ana boma limene lili sindima institution imene simakwaniritsa zimene zizi. So zimafunika kuti pamene popo ngati mufuna chipite patsogolo tizingolandira ma injection. Now ma injection amene akaperekedwa kumene popo ngati anthu amene mukupasa ngongolewo sakugwiritsa ntchito ngongolewo mopindula komanso ngati iwonso kumene popo ma business plan awo sali otukula economy. Ndichifukwa chake mafunika kuti chaka ndi chaka muzingowapasa ndalama kapena anthu ena zilandira ndalama fota anthu aja kuthekera kobweza ndalama zija amapezeka kuti alibe. Chifukwa letse ena atenga ndalama zija akuza ndikuti afuna alime munda yeti ndalama zija zitenga akalipirira ma school fees yana. Chiyembekezo chanu chokuti anthu abweza ndalama chochepa olatakhala kuti ena alipa koma mwina chimanga chichachisunga nyumba wadikira nthawi inake mwina kukhale kulinjala kuti adzagulitse zikutanthauza kuti zimene zonse zikupanga so collection rate ya bungwe lomwelo limene likufunika kutenga ndalama zonsezi. That's why koyambirira kuja tinayamba kunena kuti bungwe limene lili linalibe malamulo enieni okhazikika. Chifukwa mukayika bungwe limene lili lokuti ndalama za anthu zingatha kukhala pa chiopsezo mafunika muikepo mfanamira zogwirika bwinobwino ma regulations kapena act of parliament yoti zitha kupanga guide kuti ndalama zimene zili ngati sizikupangidwa collect kapena sizigwiritsidwa ntchito bwino ndi anthu obwerekawo mafunika kuti paine okhala ma procedures oti ayenera kugwira ntchito fati kumbukira kuti ndalama zimene zizi ni za ma taxpayers. Ndiso cholinga chake choyambirira chinakhala pa section ya mu constitution ya mu section 13E yoti ipange promote rural life kuti anthu azokuti ndalama zimene zimenezi zipite kwa anthu osaukitsitsa kumano tikayang'anaso kulibe imene iya anthu osaukitsitsa mdziko lathu linoli anthu enaso amakhalaso kuti minaso alibe kuthekera kuti ndalama zakazilandira azigwiritse ntchito kuti asinthe miyoyo yawo komanso asinthe chuma chathu. Chabwino tipitekaye ku Zomba. Jason Malowa wakonzeka. Jason mawa bwino wadzuka bwanji? Mawa bwino wadzuka bwanji Blantyre? Yeah, kuno tadzuka ndithu.
nili pa street pa Zomba 0 ndakumana ndi abambo amodzi ayankhula mawa uno kuti apereke maganizo awo pa nkhani yomwe tina ndi kumene mmakhala. Ndine James Kadangwe ndimakhala kuzomba kwa mpunga. Nkhani imeneyi yanifi pa boma lapitali machidwa kuti nifi panopa ndi medisi sikupanga phindu, maganizo anu ndotani? Maganizo anga ndina kuti bungwe limene limapindula anthu ochepa kulisiya chiganizo chimene boma linapanga kuno lithandiza anthu ambirimbiri. Kwambiri lithandiza anthu okhawo amene ali related ndi anthu andale. Nde sindikuona chifukwa choti bungwe limene lipitirire. Anditu timakukuzani bwanji ngati mmodzi amene mukanafuna mudathandizidwa ndi bungwe limene lanifi? Zimandikhuza kwambiri pokhala kuti ndine mzika ndina kupindula nayo program imeneyi. Zimandikhuza mwayi woti ndipeze ndalama ngongole imene sindifikira taisopanga magulu olupita pawekha munthu usizitheka pamene anthu amene related ndi andale savutika. Ndi zimakhala zondipweteka kwambiri kuti umphawi kupweteka moti ndikatha kuchepetsa potenga ngongole imene access ndilibe. Dzina lije lomwe mmakhala? James Kadangwe kwa mpunga kuzomba kuno. Tamaliza motero ndi akadangwe akwa mpunga kuzomba kuchokera kuno kuzomba ndine Jason Malowa. Itathokoza kwambiri. Tipite kwa Moses Nkandawire. Ankandawire ena anena kuti bwina bungwe limene likuyenera dziyendetsedwa ngati banki kapena boma lichoke m'manja mwa boma adziyendetsa anthu ena apadera kuti mwina make pakhale seriousness. Ankandawire nkhani imeneyo mmayiva botani? choyambirira ndi chicheta chinena kale kunena kuti tonsefe tidziwe kuti ndalama zimene si ndalama zaulere ndi ndalama za boma, taxpayers money. Ndi wina aliyense akhale serious, akhale police officer wanzake kuti akatenga loan imeneyi ikhale loan yoti akagwiritsa ntchito akabweze kuti venaso atekeko. Aliyense wotenga wopereka akakhala ndi mfundo imeneyo ndikhulupirira zinthu zitha kusintha. Chachiwiri ndi chicheta anena anzanga kuna kuti tiyike malamulo ndondomeko zake bwinobwino. Tikakhala kuti malamulo ake ndi ndondomeko zake tikuzipasa ulemu ndikhulupirira kuti vuto limeneli litha kuchepa. Chachitatu nchonena kuti anzathu andale chonde nthawi yakwana tsopano tisatengere izi kuti nzachipani chakuti tikatenge masupporters athu tatiye tikatenge maloni ukuku tisabweze spirit imeneyo tisiye titenge kuti wina aliyense amene atapange zimenezozo timmange pakhale ma enforcement mechanisms zitha kutithandiza kwambiri. Ndikunenera choncho chifukwa chani nchonena kuti ngakhale tinene kuti apange ngauti koma ngati spirit ngati attitude ngati behavior yathu sisintha zinthu vuto lili likhalapo be mpaka na kutsogolo. Chimene tiyenera kudziwa nchonena kuti program ngati imeneyi ndiofunikira answer ndoti yes ndiofunikira. Ndondomeko yake tingapange motani ndi mfundo zimene tikuperekazi. Komanso tithandizane ndi anzathu ma universities kapena ma think tank groups kunena kuti tingapange motani to improve system kapena structure ya program ngati imeneyi. Ndikhulupirira kuti zitha kutithandiza kwambiri chifukwa mbuyo kupeza kuti mwina kapena system ngati imeneyo palibepo. Ma universities, ma think tank, ma civil society nthawi yakwana tsopano tithandizane chifukwa ndalama izi dziko ndi lathu, ndalamazi ndi zathu, ndi ndalama za msoko zithandiza chinyamata. Titengera chinyamata ambiri amene abwezedwa ku South Africa ako ndi nthawi ngati panopa ma skills knowledge imene ayipeza ku South Africa ena akatenga maloni ku medefu itha kuthandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko ili linolo chifukwa tisangowasira nyamata amkungu apitisa m'mamidzi pamene ena apezako ka knowledge kena ndi kena kumaiko ngati ya ku South Africa ako koma tiatengera nyamata aja kuti asangokhala munthu pa yeyekha koma ikhale cooperative akhale poteni tapanga ni program mukhalepo 20 ni program kuti nafeso tikamalondola ndalama zimene zijazo tisangolondola pa munthu mmodzi koma tizilondola kuti ndika group aka tizichita somonita ndithu bwinobwino kuti group limene linatengera ndalama kuti kupanga motani tikapanga maprogram tikapanga zinthu zimenezi nikhulupirira kuti dzikoli litha kusintha zaka 5 zaka 10 zobwera zimene anenera anzanga boma likufunika misoko
program ngati imene itha kuthandizira kuti misoko ibwere, koma program ikufunanso kuchita create employment. Program ngati imeneyi ithandizanso kwambiri kuti achinyamata azimayi akhale employed in a number of areas mumidzimu ndi urban areas. Nikhulupirira kuti dziko lathu litha kusintha. Taonerapo Tanzania, taonerapo Kenya, taonerapo maiko ena woti program ngati zimenezi zathandizira kwambiri achinyamata azimayi. Tatiyena Malawi tisinthe, nthawi yakwana tsopano tione tichikonde dziko lathu, tisangokonda chipati chimodzi koma dziko lonse la Malawi kuti lifike pepati. Abanda tatipasani chithunzithunzi cha mmene makampani nthambi za boma amagwirira ntchito mdziko muno. Zimaoneka kuti ndi ochepa amene amapanga phindu. Inu mumakonda ma statistics, mmatchula ma percentage anu. Kodi ku Malawi kuno boma likuyenera kuyendetsa makampani ndi mabungwe amene akuyenera kupanga phindu, kapena boma liti ngochokapo kaye apange anthu ena amene zinachitikira mbuyo muja kuti panali pressure kalekale achina IMF, World Bank kupanga pressurize boma la Malawi ayipangani privatize makampani ena amene kuti boma inagulitsa, koma tikamva tikafufuza bwe timamva kuti inali pressure chokera kwa IMF ndi World Bank anachita pressurize boma kuti ayitigulitsani tapangani privatize izi zikuvutani kuyendetsa. Ndipo pamene anapanga privatize makampani ambiri aja nkupezeka kuti imene anakana imene anakaniza kuti sapanga privatize ndi Adi Makioka. This is according to President wachiwiri wakuda wa dziko lino Abakiri Muluzi anayankhula pa interview ina kuti anthu amangoona kuti ife tinagulitsa, it was pressure from IMF and World Bank. Boma la Malawi likuyenera lidziyendetsa nthambi ngati izi, makampani ngati awa, kapena ayi, in your opinion Abanda? Zikoma kwambiri Elvis. So limenelo ndilofunikira kwambiri. Tikumbukire kuti ndithu kunali ma structural adjustment programs anapangisa kuti boma ligulise makampani ambirimbiri enaso anali muja manja mwa Press Trust nthawi manager inali ya boma anagulitsidwa ambirimbiri. Komano chinthu chofunikira kumvetsetsa ndichokuti dziko lathuli ndi dziko la anthu ambiri okuti siwochita bwino. So limatengera kuti boma lija athandizireko, which is chinthu choyipa chifukwa chokuti anthu onse amakhala dependent kuti boma limathandiza. Now makampani alipo ena, chifukwa makampani tikangoti makampani tikumbukire kuti makampani wa alipo siyana pali ma commercial entities, pali ma regulator, lena woti ali subvented ngati ma universities. So tikanena kuti boma ligulise lisakhale ndi makampani zotanthazo zokuti nde kuti boma ine ndikufuna amene amayenera adzipereka kena kake mwandiva opanga amene ona amene ndi yes. Komanso tikayang'ana ma commercial entities, I think it would be a fallacy kuti tingopanga generalize kunena kuti iyayi chifukwa kuti anthu osapanga phindu. Pa makampani osapanga phindu pa zifukwa zawo zosiyana. For example mapereka Adi Makija ili ndi dual policy, dual mandate yoti kwinako kumakhala kuti apake social function. Popanda social function Adi Makija imapanga phindu, koma ifoti pamakhala social function Adi Makija imaoneka ngati sikupanga phindu. Ifoti tikamayang'ana mabuku aja sitimagawa pa half, timayang'ana mbali zonse kuti tikaonkhetsera. So chifukwa kuti dziko lathu linoli anthu ambiri timanena kuti ndi rent seekers, anthu okuti amaziyang'anira okha, sayang'ana kuti dziko lili kuyenda bwanji. Kono makampani athu asamayenda so bwinobwino, komanso oyendesaso makampani amene wawa chifukwa kuti nthawi zambiri kumakhala high turnover rate of skills. Zikutanthauza zokuti munthu ngati wagwira ntchito zaka 5 boma la sintha, iwe wopezeka kuti akuchotsapo ntchito abweretsapo munthu wina kuti ntchito yosamaiziwa nikuyambiraso koyambira. So timakhala ngati kuti chinthu chija olu chikakhala chikuyenda bwino olu kuti mwina nthawi inake chiyamba panga stabilize, timachipanga so destabilize chokha chifukwa cha mapolicies athu ena amakhalira ndi nkhani za ndale. So kuyang'ana chinthu ngati chimene chocho chimapereka chiopsezo kuti makampani amene wawa amakhala ngati sakupereka phindu. Komanso kuli makampani ena okuti iwowo akanatha kuphatikizidwa ndi makampani ena kuti tikaonkhetsera pamodzi timati amalgamation mu chizungu, angati makhala kuti akupanga phindu. Chifukwa mwachitsanzo ngati Cannabis Regulatory Authority
ujeni bungwe limene lichali ndilopanda phindu pa dziko lathu linoli chifukwa chokuti titati tiyang'ane sise tinakamba kwa ujeni ma 2020 moja kuti ayi chichambachi chili ndi kuthekera kuti chingathe kubweretsa change mu economy yathu, yet fast forward tikuona kuti zimene zisizo kutheka. Tikanatha kungoitenga imene jakuiphatikiza ndi aja pesticides aja ndi zinthu zofanana ndi zinthu zimene zozo chifukwa tikapanga chonchi it creates administrative pressures chifukwa ma organization ngati amene amafunika kuti azilandira ndalama zokuti azitha kuyendesera zinthu zawozo. So that also creates fiscal pressures. Mene tukamba panopa tikundina kuti fiscal deficit yathu it's about 9.7% of GDP or somewhere about there mene tikupanga project this year. So now tikakhala kuti tili mabungwe okuti osakupanga phindu mabungwe aja ndekuti zotanthauza kuti boma liyenera kupita kuja makathandiza kumakhala so issue ya ma bailout mene timaitchula ija kuti boma nga distribution yesikugwira ntchito koma boma likuona kuti distribution ndiyofunikira kwa iwo imapezeka sokuti ndekuti muyena wapasaso capital injection and zimene zichaso zimapezeka zochiopsha zifuna kuti anthu aja boma apasa chithunzithunzi kuti olodisayendetse bwino chinthuchi ndekuti boma lizabwerabe zatipasa ndalama zokuti tipange ma bailout amene wawa. Koma chinthu chokuti pali makampani ena okuti ifeyo ngati dziko we can't live without and makampani amene wawa ndofunikira chifukwa kuti private sector yathu ndi chaso yogona kwambiri. Private sector yathu sikuthandiza dziko lathu linoli pokamba kweni nkhani ya maloni bwana Elvis sitingamapatse anthu maloni kuti adzikalima ayi pa program ngati imeneyi kono kunabwera zinthu zingati za mega farms. Program ngati imeneyi yenera kukhala woyang'ana value addition kuti anthu aja akalima ali mchimanga aunena kuti afuna kupanga ma conflicts tenta thandize endiso popanga chimene chocho company ngati simaina zikuita ntchito yokha ngati tikuyang'ana nkhani ya value addition amene kuti wo agwirane manja ndi Malawi Bureau of Standards chifukwa chokuti tikapanga ma conflicts aja ngati ma conflicts aja sali certified by Malawi Bureau of Standards mukagulitsa kuti kulibe kogulitsa komanso popanga so zimene zizi company ngati imeneso ikhaleso ndi igwireso manja ndi makampani ena kuti anthu azitha kukhala ndi access to market. Tikanena kuti access to market sitikungoyankhula za domestic market yokha toyang'anaso ma market akunja chifukwa kuti anthu amukapasa ndalama zimene zizi ngati mukufuna kuti ndalama zibwezedwadi mwapasa ndalama mwapasa certification athandizeni kuti ang'ane misika chifukwa chokuti akayang'ana misika ija zinthu zawozo atha kuzipititsa kunja akazigulitsa kubweza forex mu dziko linoli. Komano tikamango apatsa anthu ndalama oti anthu amene wawa sitikudziwa zoti in the collective good chifukwa ti portfolio ija tikamayang'anaso timayenera tiyang'ane kuti chiphunzitso kuti ndalamazi zikupanga kuti tachi ma sectors atiwo a economy chifukwa ngati fewa Malawi tinasankha ma sectors okwana 4 oti tikuona kuti angatibweretsa the quickest value addition which is agriculture, tourism, mining and manufacturing. Yet anthu osewa tikapasa ndalama sipamakhala picture yokwanira bwino kuti anthuwa akupanga tachi sector itiyo tinoyenera kuzigawa ndalama zikuti awawa ngati pali anthu ena ake akuyang'ana value addition in terms of mining anthu awawa ndi kuti ma products awo umene azikapanga amene wawa azikhala ma finished products pasakhaleso kuwapasa anthu ndalama oti azikapanga ma raw materials kapena ma raw products. Ndekuti zimenezo abanda zofunika soti munthu akhale ndi skill set yokwanira anthu amene amatenga ngolomero kamakhala ndi ma skills ngati amenewo pafunikatu ukadauloso apadera kono tili tiveta so kumalayo kunoko tiveta ijaso ntchito yake ndi imeneyoyo. That's why tunena zokuti chinthu ngati chichi sichimangoyenera chikhale musailo. That's why tinakambaso kuenzera kuja kuti umene ukhale ma regulations okwanira bwino oti ndalama zimene zizi tisamangozipereka ngati kuti mwina mwachinkondwa ngati kuti ndife mabilionea tifaso mafuna ndikukonze ndikuyambira kuja makamba za 1.4 ndi 144 billion imene ili pa loss imene iyi komanso kuliso ndalama zina za nkhani zoti zikukanika kupangidwa recover ku genuine way and we have to ensure kuti anthu ngati amene wawa akupanga zinthu za value addition. Chabwino ndikutuleni pang'ono tilowereka ikurumphi ntolankhani wathu Netha Hara ali pa line pa Netha mmawa bwino wadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaya kumeneko kwacha bwanji? Kwa chanso tu nkhani ndi imeneyi. Chabwino apa talowera ku bolero kuno pamene tikhale tikucheza ndi Mr. Chimimba. Chabwino achimimba nkhani ndi imeneyi kodi ngongole za boma za MEDEF yomwe kalero inkadziwika ndi dzina loti NIS zikuyenera zipitirirabe kapenani pamene bungwe lisili kupeza phindu lina lililonse. Okay, ngongole iyi
ndikukhulupirira kuona kuti amene anayiyambisa president amene anazayambisa kuna kuti pakhale kupereka ngongole kwa anthu ang'ono kapena anthu amizi amabizinesi ang'ono anali ndi cholinga chabwino. Komano panopa ngongole iyi sikupindulira anthu amabizinesi ang'ono kapena sikupindulira makamaka munthu wakumuzi weniweniyo. Andi tikumulakwira munthu amene anali ndi maganizo oyambisa programu ya NIFI kuna kuti ipindulire anthu akumuzi. Chifukwa munthu wakumuzi weniweni ndani sakupindula, amene akupindula kwenikweni ndi andale. Ndiyeno chimene ndingaone ngati patakhala kuthekera kapena ndondomeko yabwino yona kuti munthu wakumuzi ndi amene azipindula zikokhala zinthu zabwino kwambiri. Amalawi tikangati ndife anthu otembereredwa kapena anthu amene sitikuziwa kumene tikulowera. Chifukwa wina amakhala ndi maganizo abwino koma ena amabwera ndi maganizo olakwika. Ndiyeno programu iyi sikupindulira kwenikweni munthu wakumuzi kapena sikupindulira munthu wa business. Okay, mwachisanzo 2025 si 2024 tinamva pakairesi akukhizi kuna kuti anthu akukasiya kapena akulilongwe mbali imene kumachokera president opuma kapena chigawo cha palilongwe akhululukira ngongole yachani ya NIFI. Pamene azimayi akubholero kuno kulumpi akubholero azimayi amene anatenga ngongole ya fedeza ya NIFI anali inyankuleke kuti abweze chani ngongole mpaka na deroni akwakwenyana. Koma ena kuti anakhululukidwa. Nditikaona amene anakhululukidwa ndi andale kapena amene akusapota amene amasatira zipa. Ndiyeno ine ndingopempha ngati makhuzidwa kuna kuti ngati pangakhale kuthekera kapena ngati mwina ngongole isamayang'anidwe kwambiri ndi anthu andale koma iziyang'anidwa mwina ndikabungwe kena kake kapaderadera mwina zikho kutithandiza kapena. Tathokoza tu Mr. Chimimba mmene mundimene tachezera kuno kurumpi kuza kwambiri Netha chifukwa cha nthawi yako kumeneko. Innocent, tsopano ndalama zambiri zikutayikabe nthawi ni nthawi. Turnaround strategy khale yotani ndalama zingotayika kapena pamene pakhale stands ina ikonena kuti ife mwina sitiperekaso ndalama uku ngati boma chifukwa zikuoneka kuti kuchuluka chibwana because zikuoneka kuti ndalama zikupita go down the drain all the time. Ziyende bwanji pamenepo? I think abanda anayamba kufotokozako kambako ndithu mfundo zingapo zimene zikhoza kuthandiza kuti mwina thumba limene likhale lopindulira Malawi. Tinene chilungamo eti vuto limene ku Malawi kuno tili nalo ndi nkhani yonena kuti access to loans ndi vuto lalikulu limene mwina anthu ena akupita mu commercial banks kuti apeze loan ndi chinthu chovuta kwambiri. Olatakhala kuti ali ndi malingaliro abwino afuna apange business so kubwera kwa boma chonchi I think inali njira yabwino imene nakatha kuthandiza anthu amene ali ndi chidwi choti afuna zichita zinthu zopindulira miyoyo yawo, zinthu zimene zikhozopititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Kunena chilungamo, the idea is good. Idea is very good, very brilliant. Komano, the problem is execution. Kuti how do we execute? Are we really serious? Kuti timafuna adi kusintha miyoyo ya anthu kapena izizi ndizichati kumakamba kuti akhanga tipamakhala some political influence pa zinthu ngati izizi. So mwina it's time mwina titakhala pansi ndi kuchiyang'anaso chinthuchi kuona kuti kodi ndi ma areas ati amene tifuna tipange improve kapena ndi ma areas ati amene mwina tikwera tiwachotse mukayendetsedwe ka ndondomeko imene iyi ya NIFI. I think I mean ya MEDEF. I think titapanga zinthu zimene zozo mwina tikhoza kukhala ndi chitsogolo chabwino. Anthu akalemba mayeso MSc kapena mwina anthu amene akupita ma technical colleges chani anthu amene acha mwina ndi anthu ofunika kumapanga prioritize kuti okay ife tikupatsani loan iyi mugule mwina zipangizo izi mutithandizire motel. I think abanda akambapo za value addition. I think those are the areas zimene mwina tikwera tiyambe kuganiza kuti mwina ngongole zimene zizipita kwa anthu awa. Komanso tisamangoyang'anira
ine I know anthu amene ali mwina mu middle class amene akugwira ntchito kandi aphunzitsi kani ndani amafuna mwina capital kena kake kamene kakhoza kuwathandiza kuti mwinaso azipanga complement salary imene amapeza, azipanga kena kake kakang'ono akhoza kulembapo ntchito anthu awiri atatu, koma mwina anthu amene aja amakhata alibe mwayi okuti akhoza kutenga ngongole imeneyi ayi ali pa ntchito kapena ayi awawasali mukategori imene ikuyenera. I think ngongole zino azipange build in a way yonena kuti zifikiredi anthu amene akhoza kukhala ndi phindu mu economy mene anafotokozera Banda mwina andirekeze pamenepo. Chabwino Banda ni MEDEF ipitire kulandira ndalama kuchokera ku boma. Ineyo ndikuona ngati pakali panopa ayi MEDEF lisandileso ndalama kuchoka ku boma. Chifukwa mine tikupanga ndiyo kuti chidebe chathu nchoboka koma tikuchitirabe madzi, tikupanga expect kuti madzi atatu kuchitsime tikafika nawo ku nyumba. Izi zinthu zokuti uzosagwira mu maganizidwe. Chinthu ichi chimafunika structural review. Chifukwa chokuti pali njira mene niyo mafunika mpange constitute. That's what ndinena kuti kwambirira kuja kukhale malamulo ogwirika bwino okuti aziyendesera chinthu chimene chichi. Chifukwa chokuti mene zakhala pano panzo kuti wina aliyense ngati wewe uli ndi business plan yokuti anthu akayipanga accept, ngati wewe uli politically connected, ngati wewe uli politician ukumatha kupita ukatenga ngongole kumene kuchako chochitika chako chisakudziwika kuti chikhala chani kunena kuti uzabweza ntsinto icha drama zicha. Komanso chinthu china ife tikuona kuti bungwe ilili likufunika di overhaul chifukwa chokuti ulola nife licha amapezeka kuti anthu akupita kukapanga celebrate kuti apanga disbase 100 billion which is crazy. Inyo mwene kupanga celebrate kuti mwapanga mwapanga pindu. Are you serious as a nation? Kapange ndituphwando ndikuita na president kuti tikusangalala kuti tapereka ngongole. Zinthu ndi zinthu zokuti ife it gives us pause as economists. Timona ngati kuti mwina ma policy makers athuwa ndi anthu okuti safuna kuthandiza Malawi, ndi anthu achikuti afuna kungaphimba Malawi maso ndi zinthu zokuti akuitira zozota Malawi woenawo kuthekera kulibe kuti angati kugwiritsa ntchito ndalama zimene zibwinobwino. Maloni ngati amene wawa asanayambireso akufunika ayikidwe magulu osiyana-siyana kukhale kuma micro enterprises anthu okuti abantu kuziwa kuti ndalama zawozi zikhala za value addition. Kukhale anthu ena aja okuti akupanga agriculture borrowing amene also akhale sa value addition dayikeso mu segment yawo. Kukhale anthu ena okuti toyang'ana azimayi ndi ana okuti mwina iwo kuthekera kwawo kulibe kuti mwina akati kumapanga zinthu za value addition komabe afuna kutukula miyoyo yawo. Chifukwa chokuti iwo aja akatukula miyoyo yawo akalimbaso anthu ntchito zimakhala kuti zikuthandiza. Komano choyipa ndi chokuti tizapasa anthu ndalama azikapanga ma business oti azipangaso drain forex mu dziko linoli chimene chicho nimeti kukana ifeyo. So pakufunika kuzukuta bwinobwino pakali panopa tikupempha boma kuti zizayinitse kayi. Musangopanga zinthu kuti mupange apizi anthu oti anakuvoterani last year. Musiye kayi zimene zizi ngongole kumangopereka organic willy-nilly zimene zizi tikuzifuna. Amalawi akufuna kutukula miyoyo yawo, Amalawi akufuna kutukula dziko. So inuyo ngati ma policy makers mupite mukhale pansi muyang'ane kuti chinthu chitenga chipange turnaround bwanji. And chikamazayambaso chizakhale ndondomeko zogwirika zokuti zingathe kuthandiza Amalawi, zingathe kuthandiza economy yathuyi, zingathe kuthandiza kuti ndalama zimene zisimene tikumapereka ifeyo ngati misonkho zithe kutipindulira ifeyonso ngati Amalawi, zithenso kupindulira kwenikweni anthu ajali kumudzi aja. Popanda kupanga zimene zizi innocent every year will come here, every 5 years will come here tizinena kuti ndalama zitaononga ngati kufunika mabela uti kapena ma right off zinthu zimene zozo. Chabwino amkandawire muyambe ndinutsiriza programu ena amanena kuti amabungwe ngati amafuna kungwathetsa samapitirire kumayi kuno foti sapindula mulipo bwanji? Ine imene ndakhala kunena kuti tichese program ngati imene sizithandiza chifukwa tione mavuto amene Amalawi akukumana nawo makamaka achinyamata amene tanenaja makamaka achizimayi amene tanenaja umphawi ndi waukulu kwambiri. Ndi program ngati imene ndiofunikira kwambiri kuti ikafikira Malawi ena aliwonse pamene ali. Koma chachofunikira ndi jatazinena kale kuti tichite improve ma areas amene muli wiki. China ndijija soda chinena kale kunena kuti tapeza vuto lalikulu kwambiri. Nchifukwa chani
company ngati imeneyi kapena program ngati imeneyi ikupanga malosi, chimene tachipeza nchonena kuti anzathu andale pena paliponse, kaya khale constituency governor, kaya khale area governor, kaya khale chairman, kaya khale wakuti ndi amene akumachita access maloni ngati awa, kusiyana ndi amalawi ena ake amene akanayenera kuchita access maloni ngati awawa. Chifukwa choti vuto talipeza, ndikhulupirira kuti solution yake so titha kuipeza kuti anzathu andale pena paliponse. Wanu tisaope, asasokoneze chuma cha dziko lino, asasokoneze program ngati imeneyi, komanso wina aliyense akhale police officer wanzake, even andalewo tachite police. Tisaope constituency governor, tisaope regional governor, tisaope wina aliyense. Kuchachikulu nchonena kuti ndalamazi sizandale, ndalamazi siza munthu, ndalamazi za msonkho wa Malawi, koma ndalamazi zifunika kuti tichite create employment ya chinyamata, tichiteso create empowerment ya azimayi ndi wina aliyense. Tikatero ndikhulupirira kuti program ngati iyi ipitirire, komanso program ngati iyi ithandiza pa chitukuko cha dziko lino. Koma chinanso nchiche tachinena kuti malo mwina atoti tizingopereka kwa munthu, bwanji achite create kuma cooperatives, ndi kukhalenso waife ma civil society ndi lena kuti tatiye tithandizane, tipereke civic education, kuti tikamati cooperative iutanthauza chani, anthu atakhala 10 20 30 ndi mwina moteromo, aziphunzitsi mamidzimu, manesi amene ali region, ma health surveillance assistance ndi mwina aliyense athandizike kuti dziko lilipite patsogolo, tichite create employment imene tanenera muja. Komanso malamulo aja ku parliament chaike ndondomeko zake tizike sobwinobwino, komanso tione kuti group lina lililonse likakhala kuti lalephera chaka chinacho, ena kulephera chifukwa cha ma political affiliation aja, tiziyamanga pakhale enforcement mechanism kuti munatenga ndalama za boma mwazisokoneza, simunapereke loni, ena ake azimangidwa. Chifukwa kupanda kumangidwa nchifukwa chake wina aliyense amatenga ndalama zimene zingati zaulere. Komanso achinyamata amene tikumalemba ntchito ku MEDEF kapena ku NIFI ka program yanji, tikhalenso ndi competent people, chifukwa paliso ena amene amatengeraso opportunity kuti poti ineyo am connected to a particular political party, ngakhale nditapereka ndalama izizi, ngakhale sanabweze anthuwa bwina wake sandichotsa panopa, tikudziwa pali ena ake kuti they are not competent, koma chifukwa they are connected. That's why program ngati imeneyi sikuyenda. Tatiye tiyesese kuti tikapena paliponse tilembe anthu odziwa ntchito, oti angathe kuthandizira kuti dziko lipite patsogolo. Choyambirira tikonde dziko la Malawi, tiakonde a Malawi. Nikhulupirira after 5 years tikakhala kuti zonse zitazikonza bwinobwino, dziko likhala pena pake. Tathokoza kwambiri amkandawire abanda sutithokozeni ndiye sauti mamaliza mfa maganizo aja mwapereka aja kuoneka kuti amene aja ndiye conclusion yani sichoncho abanda. Ndipo Elvis ndiye munthu wodziwa kwambiri fani madabu akuti ndimene ayankhulira mkandawire ndionjezera poso chake. Tathokoza kwambiri abanda. Innocent Tsirizani mwachidule, nkhani yende bwanji kuti chitsogolo. I think ma insights amene tamva apa ma insights abwino kwambiri, nkhulupirira kuti anthu amene akumvetsera akhoza kukhala kuti aphunzirapo zinthu ziwiri kapena azindikirapo zinthu ziwiri. Akuluakulu aboma aonenso kuti anthu ndithu ali ndi chidwi, anthu akudziwa kuti mwina ngongolezo ndizofunika, komano zikuoneka kuti zili ndi mavuto akayendetsedwe. Mwina mbali yakayendetsedwe itakonzedwa, I think mwina zimenezo zikhoza kuchita bwino. Komanso chinene kuti dziko la Malawi ndi dziko la wina aliyense, si dziko limene amayenera adzipindula anthu ochepa chabe. Wina aliyense akuyenera adzipindula makamaka zinthu ngati zimenezi, ngongole zimene ndalama zake zimachokera ku misonkho imene Amalawi amapereka. Aliyense ngati wapereka msonkho, aliyensenso akhale ndi mwayi ndi ufulu onena kuti akhoza kupeza anawo ngongole ngati zimenezi. So ndondomeko zimene zimakhazikitsidwa potenga ngongole zikhale zonati Malawi wina aliyense akhoza kufikira. Chifukwa ali Malawi ena they are not interested mu nkhani za ndale, alibe chipani china chilichonse chimene iwo amatsatira, kapena alibe wandale wina aliyense amene amadziwana naye. Kodi amene asiya kukhala Malawi chifukwa sadziwana ndi wandale wina aliyense, siziwena kukhala choncho. So I think apemphe andale, ma MP, ma kansala, ma governor, kaya ndani anduna, ingakhale mwina president amene kuti mwina aonetsetse kuti zinthu ngati zimenezi zisamafikire ku ndondomeko zimene ndi zabwino
zimakhala ndi pokhazikitsidwa apo zinakhazikitsidwa ndi malingaliro abwino komano zikuonongeka chifukwa chakuti anthu ena afuna apange save my interest andali. I think zimenezozo zithe zilekeke tione mwina ngongole ya MEDEF ikhoza kupindulira dziko lino akuachotsa anthu mu mphawi akuathandiza anthu atukule mabizinesi yawo komanso atukule miyoyo yawo dziko lino kumapita patsogolo. Innocent tiyamike kwambiri chifukwa chokhala nafe tikukuzeso Malawi nonse chifukwa chotsatira programu iyi ine ndi Elvis Wahowa pitirizani kumvera Wailesi Times. Amalawi kulinji no kulinji kumapenya kumapetsera kuti kulinji wakaya lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesti yaodija chiruguko chuyenda panji nongankani zonyadisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga atenzilediyo kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji